Kammon ong pha? Kammon ong pha? Ong Sin. Bai dat pha nga, Blai a kammon. Hawa. Khun leh pha. Hun pha nga pynchai phi ya chi katu i por ki snem phi ya wa dap. Dap i jingkhuslai phi ya. Hano chong samen phi ya. Pynchai pha nga ma phi ya. Hun phi ya man em de rani chi pyrthai. Phi ya mo na item kena pa. Pala mi pa mi pa. Ni sia tho kate. Ore poi rani chi bneng. Tæ yow i jingskhiat leh yong pha. Hynda ya ban si di pha khana phi nga. Ong nga leh. Ne yi daw. Ka di bha ka di em salon me ban jam dang ya pha u kynnoh an phi ya. U pynlang ap lang dot i u pynlai pha ka nang wa yow jngai u me ban jam na pha. Phi ya kam kini ki jinglong ki yong pha, me tan pha ka paralok ka yong nga nan phi ya. Dai pha nga, that pha nga. Me dai me that pha nga tymper. Musnuk thang u pynchai phi nga. Ang pha di ap bru chu wi u khon la di ap. Ngai skhiat ya pha. Lai yung u saw le mem de u saw. Ang chan u to hak i wang. Mem de u mi e si wan si wan chong pa yung mem de kwah tip i wan i wan tor kthang u ria. Fla bi pura puthi de to doni daw. Hoteli u ria u khana. U roni. Han phi ya pha wan kam ni leh pha nga. Sika chik ta phi ya. Wa biang e ka pisa ka phi lain ki yung ki sem wa biang ki ka. Tæ ya ta dam u bej. Tæ phi ya. Kat i tu i kmen i sñiawbha na chwa. Wym pha sa o kam i paya. Maya wa khut iwa sati. Han paya kam ni mo mar chawi. Kamram u pyrthai wa pynpiah pynpa, syndep syndep wa pynjot lei maya. U nud o da piah, mynsiem wan da khnang. Ka dwar wan ka luti wan wa khang. Kat i tu i kmen sñiawbha na chwa. Iska ka pynbeit hi ya nga. Mo tip e ki na chwa ki si. Yung to ya nga du sa kam ni. Kam ki rat pati, chi ju kat cha wa lai, her i keng sudong i pyrthai. Ta kha i sñiaw, hawa pyrkhat da ki, kop sa da kut ya i kam i don i. Maya wa khut iwa sati. Han paya kam ni mo mar chawi. Mi chwa, da bam cha. Mi chwa. Kam ni bait tæ, chwa wan poi phi. Dam noh pyrkhat. Dam noh sñiawsih. Chwa pyrkhat u re phi nang. Yow la ka u tu ba cha dat. Ka chu pai ne sui dak mang. I mynta ya nga wi ma. Mynta ya nga wi ma. Mynta ya nga ba ma. Rap bam daw i ma. Hynrei lada dam o bam daw smat yap o. Mem kam. Phi mut phin jan da yap iwa suk. I yap nong me chunga. Da ong hi Blai pynyap nong. Da kut ka da ka sngi wa buh Blai i nong. Hawa yieñ hawa bam i da dang yap. Hynrei da kut ka sngi nong. Kat wa yoh ka jot hi, ym yap da lei lei le. Ngai ya ngai tæ. Please. Bam bait kat wa ye phi, khnang wa lait phi tang yoh ka jot. Pynlai da ka um. Nga le wa ka jot wa chitom o, sñiawsih o, ym ye de o bam. Nga bam chabor wa ya. Pu bait ki de ja ktien da ka jap ki de. Ngong ki ngut ym ye de pynlai ki da ka um, em teng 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 prai ro hynrei. Hynrei hap bait o. U bam chabor phi le. Sñiawthuh se. Yo. Yo bam. Yo bam. Tæ e u thied i phi ka dur ta. Ham yo ngoi le. Ham ong kam tæ. Pa phi than wa da lai pharang tæ. Da suk u se. Mi chwa, mi chwa. Ho lai cha yung yung tram. Pynyoh di khmat soh rkhai. Wa em o ka bei u pa le pynyoh di khmat soh rkhai, hynrei ym tip ki na pa wan sñiaw da pdung o. Ho pynyoh re pli mi chwa. Mi di jani yung mata para chnong, na la ya kate. Cha yung yung o. Hynrei. Hi jngai wan. Tang yung krum o lai. Sñiawthuh. Ki phi yu ki yong nga. Me lad ki yong nga. Hoda ma me ya yu tram. Kat me a, mem kwah i thaw. Sñiaw ka em e wan. Man sñiaw ki nga matan. I le tha. I le yam tho dudu. I le man chai thamo. Chai yo, kong dia. Tæ le them itæ. Chong pa salai, tæ yam pa smen smen. He? Ham puri. Yo ka dang mih sngi, ka dang mih sngi dang phær dur pale. Wei le si dur sang pa kat ni bai. Wei kho pa chram na bai, sende sende. Ni daw. Mami. Ham ju pura i ki phi yu khana. Khana wut wut. Mem jai u tram de. Te nya. Kong dia. Oh, ting pho. Ta chai u nong. Ta ham sñiawsih ai. Yo le u ku chut u sa stang pha man kami. Parai ta do ke do do ta ham sñiawsih ai. Dia bu mi ai yong ta. Ta chai u jai ne, ta chai u ham te yam sarsa. Ta chai u ma. Ham sñiawsih de ma. Psiah na spo yung thiah. Sñiaw pisa lang aw re u pyrkhat. Sñiaw mne lang aw chong po yung. Kwah chong halai. To tangwa sa ham sñiawsih ma. To. Da sa u kjut tram ya u kymbat tram. Re. Re jingskhiat ni bynta mi chwa. Handa tu u kymbat tram. Brai rap ya nga brai. Tip u tram ya. Ayu mi chwa i, wa da kular dum sen. Wa chem jingjar, dang ka bei le memu. Hon sang ka bru thok, hon sang ka bru chukor. Hon sang ka bru anot, hon sang ka bru chini. Yu ya jingmyntoi ki. Tæ u pynchoi ki. Kurum ki mo pynjot ya nga. Mi tæ kani da man doktor nang. E ma chirup u khona, chirup u nga, chirup u Roni. Ka daw yu manda ya u Roni. Tang itæ lai phla ka i pap yong ka. Manda heh snem o, da dap u 40 snem. Mem thaw li ya nga i, tang itæ lai phla ka i pap yong ka. wa ong hi tæ. Kynroi, ka ksuid kynroi ka khrei ka. Thoh ka jia bai ko. U mei ban chap nalor man bru ban bia. Wa da jur wa ri ki jingleh ki yong ka. Ong leh. Em bha sang ko yoh bru ko u mei ban chap u bha ne. Tang wei leh sang thoh ka jia sang ko han bia. Han bia. Ki bru han bia da sñiawthooh katæ. Chuboh kam nga man ka bru wa sih. Tæ yoh lok o bru wa bha. Han bia, to bru wa bha maya bi nga. Bia pynang nga hi thoh lad thoh luti u chngai no. Thoh kynroi o bia han bia. U maya u Blai o bia u tu bru. Khnang wa yoh yoh bru duk wa bha para wa bha hi. Bia la sñiawthooh katæ jingim. Tang nga wan. Nga leh halor bha, Roni leh halor bha, i leh dang kit sang kini jingjar kani ni. Ai bor Blai yong nga yow ye tang im. Maya wa ki maya wa skhem. Maya leh. Dang chah ban choi. Blai Kynrad leh sang nga ka dei ni bai. Hello. Nirona sñiawbha map ya nga, ham sñiawsih de. Tæ mynstep ya bha chu yong khun yong pha. Pynkhreh dang step ha. Ta, tæ ba ti ya ba nga chu yap le. Ham ong kam tæ paralok ba maya yong nga. Map ya nga. Khreh dang step. Pha mut pha nga da mem sñiawsih ma. Ya da pynchai ya pha. Ta, da bo. Chana yoh bai wan mai dur tu khon yong nga. Kai wan mai dur tu khon yong nga. Chana cham tu khon o. Pia dang im khon o. Khon o. Mno ro khon na yoh dia. Kan i jingjia yong nga le. Ong ka pyrsa mem de poi yong o. Yang ma, mem khana u yang e. Tip chuwan ya u sah. Mut jan te jok le ki ne ka pe yung. Khin po ba u nga. Yang. Sñiawsih em to yang ki. Tai pang o. Ile me bei. Rup sang phi nga u li thoh de step. Ile me yang de phi poi yung o. Ile kam ni. Yow sñiawsih sang. Krum phi bei sñiawsih. Ndo sñiawsih khlem ki daw. O swe u yam. Yow pyn sang mi nga kat ka dei ni bait. Nga ong ka jan. Ong ki ka pyrsa ne. Te mi. Tu chi miet che wan sah o. Che wan sah phi tip ong o. Kat ba da wiar miet mi. La ar miet le miet. Tæ phone ka pyrsa nga tæ. Tæ miet sah o. Ngar um tu ngai ai ka ang bo thok ka ko tæ sah skher han biam em hok wan mi. Ne miet le em po em wan mi ai cha ang bo da wan mi ne. Miet sah re dam mi phone, dam mi kuli. Kali amu di nga chuwan ya mi lai. Chuwan lai tæ, chiong ka pyrsa hi phi nong. Diang he em le kam kata ka nuksa ya mi ki para mi. Ki dia mi. He? Hum em sa mi chite le ong mi chite ne. Chiong ka Mercy tæ. He?